Aqjeq nar beunyir aqcawq zaq nga jer. Uiqzir laf yawqha tsawrmyanr, siqlar ngeur nar nga, yawqha tsawrhaq myanr, gaq-eu yuifnyir nya-iq, ghoer-eu tsawrcawq myanr, uqle yuifnyir dur myanr-iq, mawrle tsawrcawq lof-aer, aqdui zaqnyiq tirpov maqdzanr le-a, smrmuiq yawnya laer tiqdmq maqtaf-aer, zaqnyiq tsawrjawr le, aqdui guiqlanq huiqmir-aer, iqnan yamawr jawr nae dawq ngaeq tsawrtaf ma. mirma noeq ngae, mirtsaq khoertav ngar hawr-ir shar pyurshuir maqjav, byaqpyawq nyir nya. Aerkhawf nawr ngar garma laer aer nga, ngaq-anr byae haw, nawr danqdzaq ir nga. Uqduq tanqma aqyuif nyir-or, yawqghaq navluf naeq-aer tanqdzoer lar nae dawqcawq puq lar ma. Aerlawq, nymr sawq ghaq duq ghae lawr aqyuif nyir-or. Nanqyaq deuq nae car-euq gar nyiq tiv ya narhaq byawq-eu lawr aqyuif nyir-or. Ardanqbae-eu tiv nar khawf ni teu aqyawf aqmui teugar jawr mae jeq lawq le laer dovmawr lanq nae car-euq hawr-eu teu aqnyir armiq nae car-euq lawr aqyuif nyir-or. Arhu yasmr garma-anr taqkawv lof irjoer ngae, khoerlof-aer heulof-aer ngaeqcawq-eu le laer, ngaeq-eu lof maqjav ngar le laer lawr aqyuif nyir-or. Bi car-euq ghae ya narhaq byawq-eu dur-aer lawq aqyuif nyir-or. Aqjeq jer naeq-aer jankuir-awr nae jaqkuir dawrkuir-eu maqsiq aerlawq. Uqsanq pav ghae uqtur tur dovle nar-a laer nymr sawq ghaq duq nar aqjeq naeq-aer jaqpaq maqsiq mir-a heubeu laer lawr aqyuif nyir-or. Nymr nar khawf ni mar heu caer purlaf tanq dzaq-eu lor, aqciq tanq-eu lor, ghawqcaer ghawqnyoer puf nyoer-awr nae laf, toev mr nae laf laer laef dzaq-eu laf laer lawr aqyuif nyir-or. Mar heu teuv-eu purlaf lor laer, ngar ghaq nar gar jawr nae ngaeqkuir ngaeqkuir-euq noeqmaeq noeqmaeq jawr maqhae tiqpov-aq nar yawqha yeur nae-euq dzaqma laer dur khawf ni yawqha naeq-aer dzaqcawq cawq-eu dzaqkuir-eu ghaq maqanr-eu mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Mirnan nan teugar ngar jawr-eu dawqpae laer ir-euq mar heu siqhaq ngaer mya haeq nymr noeqdov lar nya siq. Mar heu siqhaq tiqtanr 20 baf nae yeur, jar-ir mar heu mar teuv, mar heu teuv yawtiv tiv laer yawtseuf ni ghae teu lawr aqyuif nyir-or. Yawpyuq pyuq laer ghae heudeuq ghae 10 baf laer yawr nae-euq, mar heu caer tanqkuir dzaq-ir le heu-aq laer heu laef dzaq laer-euq nyiq jawr keuvlar mae aqyuif nyir-a. Nymr sawq ghae par ngaer yaf nya siq. Awqlar nae anr nga gawrtuv yaeq-anr lawr aqyuif nyir-or. Mar heu siqhaq aer-a laf, yawkhawf yawlur-aer khoerdeuq lawr aqyuif nyir-or. Tiqpov aqnav cav dzaq-eu khawf yawkuir, lur dzaq khawf yawkuir mae aqyuif nyir-a. Aerkhawf ni tiqpov aqnav nar janr dzaq khawf maqdan maeflar nar khawf ni meuq-eu dawqpae jawr-eu mir-aer tiqpov aqnav nav lawr ghawqsaf ghawq tiq nav lawr aqyuif nyir-or. Myawq khoer heu mr, or ghawqdoer mr doer taq nar haeq kaqsawq dzaq-ir ma laer khawf caevdov nae khawf dzaq-ir laf laer lawr tiqpov aqnav nav lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae janr dzaq ma laer noeq-eu ngaer dzae mya haeq nymr heugar aernaeq-awr noeqdov lar nya siq nga jir-eu. Aqjeq naeq-aer jaqkuir-euq khawf ni, heugar aqdui aqkaq-euq dawq narhaq yaq nar khawf ni taqkawv lof-eu hawqjaq jaq ja narhaq dav ma-aer lawq aqyuif nyir-or. Yasmr ir-eu deuq ir lawr. Yawqghaq navluf khoer heu mr-eu maqtiqkawv aqyuif nyir-a nar, aqcawq-euq mrmyawq mr-eu deuq nar mar ngar dzaeq naqliq yaef laf nae ya irkeuv-eu beu aqyuif nyir. Teumirnae nawr nawr ngar ngar taeq-eu lo ymq-eu garjawq ymq-eu duimaf lavlaeq lavca yamawr nga aqyuif nyir-a. Mirnan-aer teugar Kmrte meuq-anr taq-aer meuq nae-euq, Kmrte meuq nae-euq bar sanqmoq plavkav hawpav ir-eu jeq lo 22 lawr jeq, jeq lawr dajawr khoerdeuq 22 jawr tsof-eu lo laer uqshoe lawr maqnoeq laer nar 22-aer mae aqyuif nyir-a. Yawmyaq yawhuiq lawr aqyuif nyir-or, lo jardov maqghae lawr mrmyawq tawq-euq aqyuif nyir-or. Bef laer aer-eu khoer pav-ir ngaq jeq aqyuif nyir-a lo, lo-anr coeq-eu khoerlar heular coeq bawf taq-anr nae armyav lar maqsiq aqyuif nyir-or. Aerkhawf ni nuicar pov tov coeq-eu teu nar khawf ni tsawrhaq yaq maqdeuq ler ngaq jeq aqyuif nyir-a, lo-anr deuq ler taef ngaq jeq. Teumirnae lo-euq garkawv nar khawf ni aqyawfmaf บริษัท teu lawr aqjox janr nae hawpir dav nga jir jir hawpir dav beu aqyuif nyir teu lar nae laeq ler-euq mir-aer lawr aqyuif nyir-or. Teu aqmyan bef taef laer nar khawf ni lo ngawq-eu ghaq-anr khawf ni maqguq beu lawr aqyuif nyir-or. Aqmyan lo khoergawr aqyawf gui ka khoer pav-ir mir lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae maqnoeq maqdur ni yawqha jaq ur saer ni ngawq ngawq jawr-eu deuq-anr khawf ni deuq ler lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae lo ymq garjawq ymq yawqha khar yaer yanr can aqyuif nyir-a. Uqshoe gar bingaeq-eu lof-eu teu nar khawf ni uqshoe gar bingaeq-eu heu nar khawf ni ghae aqduimaf-euq sanqpaq nymrdanq-anr ciqhuiq ciqmanr-awq saqgaq garkawv lo ymq-eu garjawq ymq-eu yanr garkawv hawr-eu teu tsawrmawq bawqmaf yawmuiq jawrshar dov-eu paw hawluiv dav-eu garkawv hawr-eu tsawrhaq tsawrhaq gaq-eu garkawv teu bi jagaq-eu lawr miqcmq-eu dawq nae heu nar khawf ni aqcawq รัฐบาล-euq tsawrhaq khoerlof bi jagaq laer aer-eu mir-aer aqdui aqkaq-euq dawq khawf muiq aqcawq-euq dawq dovlar ngae khawf muiq ardanq bae ngae Khoerlof yabi narhaq-a aqyuif nyir-aq, yawqjawr navluf lawr aqyuif nyir-or. Teumirnae lavtaqbaf-euq mrmyawq mir-aer cawq, lavtaqbaf-euq วิทยุ bawqpav ngaeq-eu mir-aer tov lof-aer jeqhu bi narhaq jir nae, aqdui aqkaq-euq dawq nae tanqjoe lar nae-euq yawlmr lmr laer jawrdav ma-aer lawr aqyuif nyir-aq, naqli tiq laf gharduq uqshawq hawpav naqli 8 laf-anr nae 9 laf-anr keuvni, uqcif hawpav nar khawfni 9 laf-anr nae 10 laf-anr keuvni lawr, uqshawq hawpav nar aqli aryo nganyaf tiq ghaq tiqsawr larhu nae nar uqcif hawpav tiq ghaq tiq mir laer ngaeqgaq naeq ma-aer lawr aqyuif nyir-or. Mirnan jawrnan gar tiq nyiq tser nyiq uqshawq hawpav nar lor laer yirpuq aqjeq ngaeqsaef-aer le heu nymr shawq laer-euq dawqcar khawf maqbi carni laer lawr aqyuif nyir, aqli aryo nar uqcif hawpav bidov-aer mae. Uqcif hawpav gui mir tsaqler maqsiq ngar nar gar tiq nyiq tser nyiq ngae nan bidov maqde le-eu de laer aernaeq ma. Naqli tiq laf gharduq aqyuif nyir-or de, teugar saqpawf purlaf heu khoerlof-aer gui ghaq jir nar lawr bi aer jir nar, dawq taef ngaeq laer aer nga. Naqli tiq laf gharduq de, khoerjeq ngaeq heujeq ngaeq khoerjeq ngaeq heujeq ngaeq laer lawr aqyuif nyir-or, naqli tiq laf ngaeq byan beu aqyuif nyir. Teunar khawfni gui kar ngaeq-anr tiqpov ngaeq-anr ir ngae ghawqdoer doer lar ghaq naq par naq nae jar tiqpov ir nae par ngaeq ir nae nyiq pov ngaeq-ir aqyuif nyir-aq lawr. Khoer-euq garkawv heu garkawv ngaeq taef ngaeq-aer mirkaq-euq garkawv jagaq naeq yawqha mawrdo yawmuiq jawrshar dov garkawv jagaq naeq teumirnae, mirnan shawq-eu khoer ya narhaq nar khawfni nymr shawq-aer dawqcar maqpanr, nanqyaf deuq nae car-iq maqpanr, aqcir purlaf gur-euq khawf maqpanr laer-euq aqjeq ngaeq-aer le teu laer tov noeq jeq mae aqyuif nyir-aq. Teunar lawr aqyuif nyir tiqjawr tov maqjanr haw-aq siq-aer lawr. Teunar khawfni janrnaeq laf laer aqcawq kawv sawq tawr caw haw paf lawr gar gui ka purlaf mawrkawr purlaf khoer pyaeq haw gar, dawq khoer pyaeq haw gar, bidov-eu deuq sar-aq jeq aqyuif nyir-aq lawr. Teumirnae maqma ni khoerlof bidov-eu teu haeq-eu yapyaeq dov-eu beu aqyuif nyir, mirnan shawq dov-eu teu uqshawq hawpav ngaeq-eu, uqcif hawpav ngaeq-eu nar aqli aryo nae ngaeq-eu laer aqdui aqkaq-eu nar uqshawq hawr uqcif lawr aqli aryo nganyaf-eu taevsar yabif naeq mir-aer, teugar ngaeq-anr taq-ir aer lawq aqyuif nyir-aq lawr. Teumirnae mirnan aqduq nar-ur garkawv yawmyaq jeq ngaeq gaq naeq-eu aqyuif nyir-or. Dawqcar khawf maqya bi narhaq lawr. Nymr shawq aqduq aqyuif nyir nae tanqjoe lar-eu aqdui aqkaq-eu arnan nar, haqlaq tiqnan keuvlar ngaq de aqyuif nyir-or de, bala arsiq nar khawfni yawla laer kur-euq siq arkhof nar khawfni lanq tiq khof. Miqcmq-eu arnan nar iqnan nar วันจันทร์ ngae nan keuvlar mae aqyuif nyir-aq, gar tiq nyiq tser smr ngae nan. Bala arsiq ghoeq siq-anr siqle gar khof nyiq par ngaq yar taq khof tser siq khof lawr aqyuif nyir-or. Iqnymr kar nar khawfni uqyaer yaer-eu aryamq mar siq-aer lawq. Teumirnae nymr shawq ghaqduq ghae-euq mircif-eu dur yaer saef lef-a aqyuif nyir-aq lawq. Mirnan huqnan huqnan ngar lawr, huqnan huqnan-aer huqcif-aer yaer-eu mir-aer teugar tser maf meuq-anr ghae taqnmq tar pae heudeuq-eu deur car kla heudeuq-eu deur ircuf danq nga laer yamawr mae tae. Aqmyan ardzaeq-aer yaer myaq-euq mir-aer ircuf nyiq ir maqdan khoer danq-eu taef mae aqyuif nyir-aq khawfni ircuf purlaf khoer maernav piv purlaf-anr dovlar nae danqlar-euq maqngeur-a de aqyuif nyir-or de. Arnar nymr shawq ghaqduq nar ngar nar nymr shawq naqli ngaq laf tiqgeu nae tur jawr-eu ma aqyuif nyir-aq lawq. Khoerbav irkanr aqmyan waqsaq wa tirnav irkanr jawr-eu mir-aer วันจันทร์ ngae nan nar tiqpov cawq noeq lar nar maqpar yufkhav nya mir-a aqyuif nyir-aq, nymr par yufkhav nar yufkhav byov-aer nae ir maqdan siq heu-aq laer-euq noeqlar nar tur-awr nae-euq khoerjeq janr heujeq janr janr-euq khoerlof-euq janr ghaq jir nae oeqdov-aer ma nymr shawq oeqdov ngae uqyaer par yaer aqyuif nyir uqyaer yaer oeq ma arcuiv irsanq ni maqyaer khav nga laer arcuiv yaer yaer-euq teu lawr. Murmur murmur yaer garma yawjur jeq-aer lawr aqyuif nyir-or. Nar teugar สนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่ teugar oekeuv ngae-aq, ircuf arcuiv par danq nga de aqyuif nyir-or de. Yawqghaq navluf lo ymq-eu garjawq ymq-eu yawkhav khav yaer-anr can lawq aqyuif nyir-or. Ngaejawr ghaqduq nar khawfni nar garjawq purlaf can caev-eu deuq-anr ghae yawkhav khav yanr aqyuif nyir-or. Yawkhav khav taqngawq kawr lawq aqcawq garma can caev-eu puqle ngar toq laer dur nar ya yaer can caev nae-euq ircuf khoer maqya teuv saef-ir paq lawr aqyuif nyir-or. Iqnymr nar ircuf danqbyan taq-euq yawmyaq gar yamawr aqyuif nyir-aq. Teumirnae teu naqkawr lawrbaq maernmr khof-anr teu nar teu ha ir pawpav yawmyaq gar danq taq-euq lawr aqyuif nyir-or. Nar ur yawmyaq gar aqyuif nyir-or. Ircuf danq nae yamawr-euq lawr. Nar ircuf-eu lawrgawv-euq gardzer lar ha purlaf pan-euq khawf muiq, tsawrhaq yaq tsov taq nae jawr-eu khawf muiq lawr aqyuif nyir-or. Yawmyaq gar daeqpyav jir-euq ghae yamawr nga aqyuif nyir-aq lawr. Teumirnae aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq-anr ghae deuq ler-euq teu jeqha meuq paw jawrgar cif nuikhof aqduq nar khawfni iqnymr jeqha meuq-eu lafkhoer nar lawr aqyuif nyir-or. Tov lof deuq ler-euq gar cawba-eu teu cawba davluf-eu maqbir-a siq de aqyuif nyir-or de. Aqcawq lar taqbav-euq tsawrhaq ghae pyur teu awqpav cawba-eu teu ghae aqcawq teugar teu awqbawf tawv bawqmaf nae lor laer teu awqpav bi caw caer-awr nae bifnaeq marjer de aqyuif nyir-or de. Irkanr purlaf tsov-eu garkawv yawqjeq navluf aqjeq jir aqjox jox deuq ler-euq nga laer teu cawba gar keuvler nar aryamq arcuiv yayur-a de aqyuif nyir-or de. Aryamq yayur-eu teu nar khawfni aqcawq เจ้าหน้าที่ lar taqbav paw myawq mr-eu deuq cawcaer lar-euq beu cawcaer lar nar khawfni khoerjeq khoerlof cawv-ir heujeq khoerlof-euq deuqler nga laer boftaq jir nar khawfni pyur khoermyavni deuqler-euq armyav baf jir ler nga laer yawfmaf jir jir aertaq-awr nae haeq tov lof bi tsov dav nga de, aqyuif nyir-or de. Arnar teu, aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq deuq teugar ya ja gaqnaeq ma lawr, mirnan nan ja gaqnaeq ma lawr, teugar ลงทะเบียน laer ghae-eu teu yawqha teu ลงทะเบียน สำนักทะเบียนราษฎร์ pawpav lawr, อำเภอ pawpav ghae dawqcaf biflar laer aer-eu teu ghae maqya bif jir ler-euq khawf bif ler lawq, aqyuif nyir-or. Arnar aqduimaf-euq sanqpaq pawpav nae-euq teu aqcawq โรคฉีดน้ำ laer aer nga taef ircuf ghaq-anr nae bawdzae-eu lawr, aqyuif nyir-or. Teu saqjaev bawdzae-eu teu ghae 100 kar ghaq duq bi lar dav nae jeqha meuq-anr khoerpaw marpaw lavbur lavseur gar bi ymq-eu jeq, aqyuif nyir-aq. Teumirnae aqkawr kawrmar-euq tavtav tavtav-euq tiqjawr nyiq jawr lafkhoer taef maqhaw luiv dav nya-euq khawfni, awrlawr awrlawr haw luiv dav mae, aqyuif nyir-or. Aqgeu pu maqya larkeuv nar khawfni pyaeq haw lef lawq, pyaeq haw naeq lawq, pyaeq haw pyaeq hawr bi gaq nar aqcawq larkeuv mae de, aqyuif nyir-or de, maqbyaerdzae-a aer lawq. Teumirnae yawqghaq navluf ghaq bif ma, aqyuif nyir-aq. รัฐบาล paw maqaer, teu aqcawq เอกชน paw maqaer lawr. Teugar iqnymr nar khawfni ircuf bi danq-eu deuq-anr cawba-eu teu nar lawr, aqyuif nyir aqdui jeqha meuq taef maqngeur, yawqgar yawqkhawf cawba-eu khawf irsanq ni cawba-a de. Arnar nymr kaq nar lawr, aqyuif nyir-or. Aqcawq รัฐบาล paw myawq yeur-eu anq pawpav ghae yawkhav haw luiv dav-eu teu nar khawfni, khoerlof-aer nymr ircuf dawqmyanr nae saq ngae, aqjeq jeq mrmyawq anq-eu teu taqanq khav laer-euq tov lof yawkhav khav haw luiv dav nga taef. Mrmyawq taqanq khav, mrmyawq maqjav ngar laer taqbi saq laer lawr, cawq teu กระทรวงการค้า pawpav lawr, aqyuif nyir-or. กระทรวงพาณิชย์ pawpav yawkhav khav haeq dar naeq nae bi haw luiv dav nga. Teu lavbur lavseur gar ymq-eu gui ka khawf muiq, jaqjaq dawrdawr khawf muiq, nymr kaq nar khawfni, tov lof taeq lar ca lar-euq lof khoerjeq irsanq ni loq mae laer durdur-aer, arpoeq taq lav dav jer. Aqgeu jeq khawfni lawr, arnar aqgeu jeq khawfni arpoeq purlaf daeqmyanq taq daeqmyanq taq tov lof anq jer aqsurghaq. Teu arjeq anq khav jer-awr nae yawfmaf tov lof-euq jaqmyawf myawf ngar laer maqsiq-aer khoerlof nyaef ya nar lawr, aqyuif nyir-or. Hae, yawfmaf ghae-euq yanr ha banq lof yurbanq dav ngar aer lawr, aqyuif nyir-or de. Arnar teu awqpav yawkhav khav bi sov khawf dav-ir jer, aqyuif nyir-aq. Iqnymr nar khawfni teugar uqyaer tov lof yaer-awr nae ircuf dawq ur danqler nae tsawrhaqzaq-anr yaqmuiq jawrshar maqdov nga laer deuqler-euq heu nar khawfni arsaer ghaq pyeuf nga jer, aqyuif nyir-or. Aqcawq teu ผู้ป่วยติดเตียง laer nga taef, tiqgar maqluv maqlav nyani-euq jaciq-anr yuftaq-anr nae bi lavsav bi lavsav jawr-eu deuq khawf muiq, cawqguv-ir nae nuima purlaf maqmuiq-eu deuq khawfni lawr, aqyuif nyir-or. Aqcawq teu สุขภาพจิต laer nga taef nuima pawpav maqmuiq pawpav ghae lawr, aqyuif nyir-or. Teumirnae yawpyawq-anr navluf yawkhav khav haw luiv dav ma jer, mawq-awr dawqpae bijawr ma jer de, aqyuif nyir-or de. Arnar mawq-awr deuq ghae-euq le le-aer haw luiv dav ler ma jer de, aqyuif nyir-or de. Heu ghae aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq deuq ghae yawqghaq navluf maqnoeq saq ni jawr lawq, aqyuif nyir-or. Nar uqshoe ngar lo ngawr nae oe ngae gui ka pan nae-euq narhaq-eu teu ghae-euq 10,000 บาทดิจิตอล laer aer-eu teu nar khawfni lawr, aqyuif nyir-or, yawlawq lawq laer ja gaqnaeq nya-aer lawq. วันที่ 25 ngae nan gar keuvlar-eu วันพุธ ngae nan tsaqlar nga taef, iqnan วันจันทร์ ni sawq wa ka sarpaeq ngae nan de, aqyuif nyir-or de. Nar khawfni คนพิการ deuq-anr tiq ghaq-anr 10,000 บาท dawv-anr naeq ma jer de. Teugar dawv-anr naeq-eu laer aer-eu teu nar khawfni, teu aqcawq รัฐบาล nae-euq teu tiq ghaq-anr 10,000 บาท yawqjawr navluf dawv-anr dawv-anr bijav nae ธนาคาร-anr yawqha-euq บัตรประจำตัวประชาชน-euq arbof teu naeq lavcaf taq nae dawv-anr-eu teugar dawv-anr taq ma jer, dawv-anr ma jer laer-euq tov lof-aer nga taef. Arnar gawr nae nar khawfni yawjeq maqnav-aer ngae lawr, teu ngae nan maqya nar khawfni nuima taqnoeq nyir taqnoeq guv de, aqyuif nyir-or de. Aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni, yawqha คนพิการ laer-euq teu dawqcaf bif-ir taq-anr nae aqcawq อบต. pawnae khawf muiq lawr, janr taq jir nar lawr, aqyuif nyir yawqjeq navluf janr tsaq jir nar, hawr-eu maqjanr tsaq-eu khawfni คนพิการ laer-euq mawq-awr nae-euq kaqhmq nae bidov le-euq deuq nar khawfni, วันที่ 25 ngae nan maqya ngar laer yawqjeq navluf aqjox pyeuf nae-euq yawshuif janr-ir-eu lor, arkhof jir nae janrpar-ir-eu laq, aqjox janr nae-euq teu byov khaf-anr nae-euq dawqcaf bif-ir laq laer ngeur nar khawfni, juq-awr pav cawqha aer-eu jeq cantae dav-awr nae คนพิการ deuq nar yawqghaq nav ya nga de, aqyuif nyir-or de. Nar บัตรประจำตัวประชาชน ardanq bae ngae dov-euq khoer lawr, aqyuif nyir-or, arsaq saq-ir-eu arbof nar smq jeq jaqmyawf khoer mq nar bi yadav nga. Khoergawr nae nar khawfni jaqmyawf-anr nae nar tiq nyiq smr oeq ngaq kof siq yaef ghoeq laer le teu nar khawfni teugar keuvni-euq bi ya keuv nga taef nymq car pov nar de, aqyuif nyir-or de. Arnar teu nar teu taf dzaeqlar-eu deuq nar khawfni lawr, aqyuif nyir-or, yawqpov yawq aqjox jox aer nga laer parya cantae dav nga-aer lawq, aqyuif nyir-or. Teumirnae เธอเลขบัตรประจำตัวประชาชนเธอนะ khawf ni เลข 0 ardanq bae deuq jeqhu ya nae เลข 1 เลข 2 พยางค์ เลข 3 เลข 4 ya เลข 6 เลข 7 ya nae-euq เลข 8 เลข 9 teu bi ya keuv-eu jeq nymr carpov nar de, aqyuif aqnyir de. Teumirnae teumyav ler anr deuq nar khawf ni, anrlar-euq ngaq-ar laq, maqanrlar ngaq-ar laq laer ngeur nar khawf ni, aqcawq nae bif mar laer aer-euq lof-aer maqanrlar-euq nar, aqjeq mirnae maqanrlar-euq nga laer khoer bi cantae dav-eu ghae, aqyawfmaf aryamq bifnaeq nae bi cantae dav nga. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf aqjox ghae nae hawluiv dav nya nya laer aqcawq ha aer-eu lof-aer yawqha jawr dawqpae teugar ผู้ใหญ่บ้าน lor, อบต. lor laer yawmuir par narhaq narhaq lawr. Aqyuif aqnyir อำเภอ ir nar khawf ya ir kar nar teugar yawqjawr navluf bifnaeq bifnaeq-aer-euq โคพิการ-euq pyur yaya jawr-eu deuq nar khawf ni, aqcawq lar taqbav-euq tsawrhaq aqcawq ข้อมูล laer nga taeq yawqha garkawv teu jav jir taq-euq mir-aer lawr. Aqyuif aqnyir-or, ghae teu tov lof dawv-anr laf mae de. Aqyuif aqnyir-or de, yawqha บัตรประจำตัวประชาชน อบต. purlaf-aer ir-awr nae yajanr-euq nar khawf ni lawr. Arnar tov lof maqya janr ni uqshoe ngaq nae aer-eu lof-aer aqgeu jeq-awq tiqjeq ca-euq nar khawf ni awqlawv janr nar, พิการ laer-euq tsaqtsov-euq nar lawr. Aqyuif aqnyir-or, hawr-eu teu บัตรประจำตัวประชาชน เลข 1 nae khoer ba เลข 9 keuvni-euq lafkhoer nar nymr carpov bif ma laer tov lof-aer taq-euq teu ghae, khoerngae nan aqcawq nae tsaqtsov ngae nan maqya-euq khawf ni lawr. Awqlawv awqlawv janrpar janrtsaq-awr nae yawqtif yawqcan nar khawf ni pyur khoer jeq nan anrlar-euq khawf ni bifnaeq mae de. Aqyuif aqnyir-or de, bifnaeq mae de laer aer heu nar khawf ni, jer laer parya aernaeq mae taef uqshoe tov lof ngaeq-eu gaq-eu mir-aer lawr. Nar ngar ngaeq gaq-eu teu nar khawf ni, กรมประชาสัมพันธ์ pawpav nae-euq kaq-awq aer ghae laf-euq gar narhaq narhaq can ma-aer lawr. Yawqshawq navluf uqshawq pav na lawr. Nar aqgeu jeq gardanr coer nya laer aqyuif aqnyir-anr jagaq jamawr naeq-eu aqyuif aqnyir-or. Heugar nae nar nanqyaq deuq nae cargar tiqtiv laer par narhaq byawq dav ma-aer lawq. Nymr aqli aryo parlar keuv nar khawf ni, aqli aryo ghae par jagaq dav-eu dur ดิจิตอล 10,000 baf saerdar 10,000 baf bifnaeq-eu laer aer heu nar khawf ni lawr. Nar yawqha sanqbof boftaq nya-eu deuq nar khawf ni, gui nya-eu deuq nar cawq lar taqbav-euq aqjox jox-aer nga laer gui ka le-anr nae gui nar, jirjir siqnya jir mae nar. Yawqha sanqbof maqsiq nya-eu deuq nar khawf ni gar jagaq gar narhaq-awr nae-euq khoerlof lof-aer nya le laer narhaq ma nanqyaq deuq narhaq ma nar nanqyaq deuq ghae yawmuir par aernaeq laf mae. Aqyuif aqnyir-aq nymr-aq myaqmyaq tiqpav ni nar khawf ni nanqyaq deuq ghae sanqbof gui nya-eu beu aqyuif aqnyir. Nanqyaq deuq nae cargar tiqtiv bi narhaq daf-eu heu nar khawf ni aqnyir miqsuf nae car-euq lawr. Aqma-euq guiqlanq carkeuv-eu teu tiv taqkawv lof narhaq byawq dav ma aqyuif aqnyir-aq. Narhaq navluf bof ni lawr, aqyuif aqnyir-eu nymr kar nar khawfni tsawrhaqzaq-anr deuqler-euq garkawv heu nav lawr, aqyuif aqnyir-eu ircuf uqyaer yaerle nae ircuf danq nae deuqler-euq mir-aer yawqghaq navluf nuima laqkhaq caer lar paq ghae dawqcar pawnaeq ma lawr, yawqghaq nav ghaqduq laer maqsiq lawr, aqyuif aqnyir-eu. Teumirnae tiq ghaq tirghaq ghaq yawkhav khav bif de. Nymr kar nar lawr, aqyuif aqnyir-eu heugar yawkhav khav narhaq luf-eu heu nav khawfni navmr tarle lawr baq ircuf teunav nav yoer yoer jav-euq yawmyaq gar guiler taq ngaq jer le, aqyuif aqnyir. Yawmyaq gar guiler taq-awr nae-euq teu, teugar cavghaq suflar tani pawpav ghae-euq taevsar duidui daqdaq mawrlar ghae-euq yawmyaq gar mawrlar laer tov lof-euq jagaq luf nga lawr, aqyuif aqnyir-eu nar nymr yawdaef daef-eu ir heu-aq, heu tiqjeq tiqjawr cuiv cuiv ghof beqpar-eu mir-aer yawguv lavpaq nga lawr. Nar aqcawq teu tov lof ghae-aer garkawv siqnya-eu deuq nar lawr, aqyuif aqnyir-eu mirtsaq mirluv puirlaf luf-eu garkawv navmr tarle lawr baq-eu garkawv jov jov pyeuf dav-eu laer-euq hawluiv dav-eu deuq nar khawfni ircuf tov guiler-euq gaq nar yawkhav khav yanr laer tov lof-aer nga de, aqyuif aqnyir-eu de navmr tarle ircuf tov guiler nar lawr, aqyuif aqnyir aqdui aqkaqyaq navmr tarle puirlaf jawr nar khawfni nymr sawq ngar jagaq naeq gar narhaq nar khawfni ghae yawkhav khav yanr de, aqyuif aqnyir-eu de aqjeq mirnae laer ngeur nar khawfni yawmyaq ghaq teu aqnyo lo puirlaf ghov ir-eu lor teu nar khawfni laer, laer teu laer ngaqsaq puirlaf lor, nyabanr cirkhof puirlaf lor laer yawmyaq budov laf budov laf jav, aqyuif aqnyir-eu maqnyaef jircoer ni lawr, aqyuif aqnyir-eu tiqgar nav nav lawr teu, aqyuif aqnyir-eu. Teumirnae tov lof gar-euq saqgaq nae ir nar yawqha maqnoeq maqdur ni jawrgar oe-aer lef nar jov-aer nawr, aqyuif aqnyir-eu cawq suinav-mir laer aer-eu khoerdeuq oe gar yawkhav khav yanr dav jeq de, aqyuif aqnyir-eu de. Suinav-mir laer aernar khawfni yawbae ba ircuf navmr tarle lawr baq teu urdzeuq puirlaf oe oe-aer tsawrhaqzaq-anr daeqbur daeqbur ir ghae maeqnaeq, aqyuif aqnyir-eu armyav ghaq shir maeq lawr, aqyuif aqnyir-eu nar suinav-mir laer aer-eu teu yawqha mawrdo yawqha maqcawba nya tiqjeq maqghae nyani tov oe beu, aqyuif aqnyir. Teumirnae ircuf navmr tarle lawr baq yawkhav guiler taq-euq laer yamawr nga nymr nar lawr, hawr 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 ngae-euq yawmyaq kilo byanni guiler guiler yawmyaq gar yamawr nga de, aqyuif aqnyir aqdui aqkaqyaq nuima yawkhav khav huiq huiq-eu taqcan ir lawq, aqyuif aqnyir-eu aqcawq yawqpav siqnya-eu deuq nar khawfni suinav-mir pyeuflar-eu paq laer tov lof jagaq jamawr naeq nga taeq teu ghae lawr, aqyuif aqnyir-eu nymr nar khawfni aqcawq mirkhanq-anr ghae yawduir mar-euq dawrlawr oe oe uqyaer yaer-euq ircuf ir-eu teu aqcawq saqlar America maqaer, yawqgar yawq maqaer, teu Philippines puirlaf nae ur, aqyuif aqnyir-eu deuq lafbuiq mirkhanq nae maqaer, nar gar dzeur ghae lef-euq teu jaqlaer teu hmq gar nymr ceuv ceuv aqnymr pyeufluf-eu teu hmq ghae lawr, aqyuif aqnyir-eu. Lafbuiq meuq paw nae lar nar lafbuiq meuq paw khawf deuqler, Vietnam paw deuqler, Laos paw deuqler, aqduimaf taq-iq meuq-eu deuqler, Myanmar paw pav deuqler, aqyuif aqnyir-eu. Nar aqcawq mirkhanq mar ngar jeq teu navmaqtser par baw ngar siq le, aqyuif aqnyir arlor. Tiqpov siq siqlan ni tav laer tiqpov taef gar byov jir nya nga, aqyuif aqnyir-a. Yawduir mar guvlar paq nga, aqyuif aqnyir-a. Tsawrhaqzaq nae mirkhanq-anr haeq-eu lof mirkhanq yawqha-anr haeq khof lar nga jeq nymr laer-euq tov lof-aer nga. Tsawrhaqzaq nae aqjox haeq-eu laer ngeur nar khawfni or laer maqaer jircoer beu, aqyuif aqnyir yawcuir bicuir garkawv arbawr tur garkawv khoerjeq khoerjeq lawr, aqyuif aqnyir-eu. Arnar taef nymr deuq mirkhanq heu-aq teunav nav-euq teu cuir-eu lanr-eu mir-aer khawf aqgeu jeq khawf muiq nawr, aqyuif aqnyir-eu taef mirluf puirlaf luf maqaer, dawrlawr puirlaf maqaer, ircuf puirlaf oe maqaer haeq ngar nymr navmr tarle teu guiler ngaq jer yawmyaq gar aqduimaf taq-iq meuq-eu aernar aqcawq meuq-eu nar tiqpov taef-aer danqbyan ir laq laer, aqyuif aqnyir-eu taef navmr tarle tov lof guiler aer-eu teu-aq mawr khawf maqya mawr haw beu, aqyuif aqnyir teunav nav guiler-eu lawr, teunav huiq-eu navmr tarle teu lawr, aqyuif aqnyir-eu teumirnae iqnymr nar khawfni aqcawq ภัยธรรมชาติ laer aer-eu teu yawmyaq gar jav nga de, aqyuif aqnyir-eu de. Nymr garkawv yawmyaq kawv aqli-aer yawlar dav nae jagaq lar taef-aer lawq, aqyuif aqnyir-aq ngar nymr jagaq naeq heukawv aqduq nar khawfni aqduimaf-euq sanqpaq พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 anr daqhmq-eu teu nar lawr, aqyuif aqnyir-eu. Aqyawf ciqnui khof aqduq daefle-eu วันที่ 28 ngae nan bala arsiq siqsiq-anr daqhmq naeq-eu teu nar lawr, aqyuif aqnyir-eu maqjir-a siq-aer lawq. Teumirnae aqduimaf taq-iq meuq meuq lan ni aqyawf daqhmq naeq-eu laer caqcoeq coeq-eu teu jav-ar siq, aqyuif aqnyir-aq. Teumirnae teukawv aqduq nar khawfni aqcawq การท่องเที่ยว laer aer-eu paw lawr, aqyuif aqnyir-eu dawqdae ghaq-eu pawpav nae hawluiv dav-eu teukawv aqduq nar khawfni Tsermaf meuq-eu lafkhoer ghae caqcoeq coeq bijav nga, aqyuif aqnyir-eu de. Tsermaf meuq-eu lafkhoer caqcoeq bicoeq bijav-eu laer aer heu nar khawfni ghae aqyuif aqnyir aqdui aqkaqyaq deuq ลงทะเบียน purlaf ghae-eu garkawv khawf muiq lawr, aqyuif aqnyir-eu teugar ลงทะเบียน ghae-euq teu khawf muiq lawr, aqyuif aqnyir-eu taeq teu ghae caqcoeq coeq-eu garkawv ghae aqyuif aqnyir-anr jagaq naeq-eu heu nar khawfni aqduimaf-euq sanqpaq-anr daqhmq naeq-eu laer-euq caqcoeq coeq-eu heu nar lawr, aqyuif aqnyir-eu nyiq jeq bicoeq jav-ir jer ngaq cir lor coeq-eu hawr-eu 10 cir lor coeq-eu teu lawr, aqyuif aqnyir-eu ngaq cir lor caqcoeq coeq-eu deuq nar khawfni heugar caqcoeq coeq-eu laer aer heu nar khawfni de, aqyuif aqnyir-eu de ba Aqyawf bartiq teu paerkhanq lafler nya-eu deuq nar lawr, lo taqbyav ghae nae paerkhanq yur nya-eu deuq nar khawfni lafler nya mae jeq de. Bartiq 28 bala arsiq 17-anr nae bartiq 1 bala arsiq 11-anr keuvni teugar mae yar-anr de, aqyuif nyir-or de. Aqnav gawr nae nar khawfni ca coeq coeq-ir teu nar khawfni bartiq 2 ngae nan bala arsiq 11-anr aryamq naqli ghoe laf-anr khof laf-anr nae pyaeqdav nga de. Nar teugar ca coeq coeq ler teu nar nyiq maf nyiq mur laer lavbaw-iq jer 5 cir lor coeq-eu tiqdeuq mar-aer 10 cir lor laer lawr, aqyuif nyir-or. 5 cir lor coeq-eu deuq nar khawfni teugar teu laer หอประชุม ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้า teugar nae pyaeqdov nar khawfni teugar แยกสนามกีฬา 700 ปี teu awqpav nae laer bi coeq khof lef ma jeq, aqyuif nyir-a. Kar nar 10 cir lor coeq deuq nar khawfni khoertuiv tar-awq paw lekeuv nga de, aqyuif nyir-or de, khoertuiv tar-awq paw lekeuv nga. Nargawr lekeuv nae laer ghofle-awr nae haeq teu nar khawfni lawr. Teumirnae aqsurghaq paerkhanq teugar lo taqbyav juqhuq ghae ler nae paerkhanq ya mae laer aer-eu deuq nar khawfni bartiq 28 bala arsiq 17-anr nae bartiq 2 bala arsiq 11-anr keuvni teugar har mae yar teugar lafler nya mae jeq, aqyuif nyir-a lawr. Aqyuif nyir aqdui Aqkaqyaq deuq ghae teugar lafler lawq, aqyuif nyir-or. Teu ca coeq coeq-eu teu nar khawfni ghae yawduir ma muiq nga lawq. Heukawv ghaqduq nar khawfni nymr keuvlar nar khawfni yawmuiq paq laer par ja gaqdav naeq ma, aqyuif nyir-a lawr. Aqli aryaw larkeuv nga lawq, aqli aryaw larkeuv lof-aer garkawv aqli aryaw aqjeq jeq laeqhmq nae ja gaq naeqlar-euq nya laer aqli aryaw garkawv ja gaq gar taqkawv lof-aer par narhaq dav ma, aqyuif nyir-a. Uqshawq paw uqduq tanq ma, aqyuif nyir yawqghaq navluf naeq-aer lawr, aqyuif nyir-awr nymr shawq ghae-eu parya tanqjoer mae, aqyuif nyir-a lawr. Teu yawqjawr navluf yawqnan navluf tanqjoer-eu lof-aer lawr, aqyuif nyir-or. Heugar heusiq nar lawr 30 nan jav nga de, aqyuif nyir de. Arnan 30 nar khawfni heu nar keuvlar-eu jawr-anr lawr tiqnan nga nan lawr, วันจันทร์ nga nan tsaqlar mae laer jawr nan dzeur ngae nan lawr, aqyuif nyir. Teumirnae heu jawr jawr lanr ni tiqjawr laer par ja nae heu nar keuvlar-eu jawr-anr arnan lawr วันจันทร์ nga nan keuvni jav keuv nga, aqyuif nyir-a lawr. กันยายน laer kur-eu siq, aqyuif nyir-a. Teu nae ราชการ ปาล์ม yawq mr-eu maqaer, เอกชน mr-eu maqaer lawr, yawmyaq gar nar, teu arkhof 60 khof byanlar nar beubi naq mirnae, aqyuif nyir aqkhof mawrdo-aer tiq khof mawr par jeq lar mae lawr-e. Teu nae yanav aryamq keuvlar mae lawr. Bala heusiq-anr jir-aq de, aqyuif nyir de, aqcawq pi งบประมาณ laer kur nga teu, aqyuif nyir pyur yumq-eu lawr, yawqjeq navluf yumq-eu ราชการ ปาล์ม de. Bala heusiq-anr jir shaw-aer mae, aqyuif nyir. Teumirnae lawr, bala arsiq davler-eu gharduq aqcawq ปรับเงินเดือน ขึ้นเงินเดือน laer mae lawr le, aqyuif nyir. Teugar teu nar khawfni bala heusiq-anr siqlar mae, nar heu nar caeqlar-eu siq-anr pardav naeq mae, aqyuif nyir. ราชการ ปาล์ม paw pav yawkhar maqmyaq, เอกชน pav nae aernar lawr, เอกชน lawr teu nae mawqle ngae bidzaq-eu pyur maqjav mirnae lawr, aqyuif nyir. Bala arsiq poeq arcuiv armyaq ni-eu bidav naeq-a de, aqyuif nyir. Teu tiq khof-anr tiqpov bidav-eu tiqgar nar tiq khof-anr nyiq pov khawf bidav, aqyuif nyir lawr. ราชการ ปาล์ม teu nar maqmyaq nga lar mawqle ngae aqyawfmaf lawr heugar รัฐบาล gar mrnaeq-eu laer-euq lawr mawqle ngae รัฐบาล cu naeq-a, aqyuif nyir lawr. Nar เอกชน paw pav khawf tiqgar nar ประกันสังคม laer kur-eu teu janr taq nar lawr, yawqha nae sardar taq-eu teu lawr, aqyuif nyir. Bala yawqshir navluf ประกันสังคม teu lawr, aqyuif nyir. Bawle mawle jawr nae taq-eu deuq mar-aer ngar jaeq รัฐบาล lof-aer maqya myaq khawfni maqya gar caev nar nmr-aq maqgar mae, aqyuif nyir. Teumirnae aqyuif nyir gaqja mr jaq khawf dawr-eu deuq lawr, bawle mile jawr-eu nar รัฐบาล pav-euq gharduq nar khawfni-aq teu ประกันสังคม มาตรา 33 laer kur-eu teu bijanr-aq de, aqyuif nyir de. Teu nae jawrshar maqdov ngae mawrdo lavsav ir-eu gharduq khawfni ngeur lawr, aqyuif nyir. Nargawr-ir heu pyeuf ngae lawr lavsav ir-eu nar yaq hmrmaf lawr daefle ngae ymq-eu sardar lor laer lawr le, aqyuif nyir. Teugar yaq baw ir-eu poeq lor, yaq-anr cu poeq lor laer khawfni ya de, aqyuif nyir de. Khof khof-anr keuvni aqkeuv aqnymr-aq hae, heu nar keuvlar-eu siq-anr bala tiqsiq-anr tiqpar baf bikeuv naeq ma laer mae. Heu-aq bawle mile jawr-eu deuq lawr aqcawq นายจ้าง laer kur nga lawr, aqyuif nyir. Hawr nae นายจ้าง laer kur-eu teu maqjawr-eu deuq khawfni ประกันสังคม teu janrnya, aqyuif nyir lawr. มาตรา 39 มาตรา 40 laer kur-eu teu de. Teugar teu khawfni-aq yawqha jawrshar maqdov lar ngae lor laer lawr, aqyuif nyir. Teu mawr jawrgar ngae-euq ประกันสังคม aer-eu teu ymq-anr nae lavsav ir nya, aqyuif nyir lawr. Nar มาตรา 39 lawr laq teu nae yawqha teulof-aer-euq gar mr-eu gar oedov-anr nae-euq lawr maqbi jir mawf nya siq laer yawqha bala siq nae-euq oe yar dzaeqni yawshiq navluf bif-eu teu-eu mawqle ngae sardar yadzaq khof-a de, aqyuif nyir de. Aer lawr teugar nae jawrshar maqdov ngae ymq-eu taef maqngeur lawr, aqyuif nyir. Teugar mawqle ngae khawf sardar bala arsiq nae yakhof-aer nae ymq nya-eu mirnae, teumirnae ghaenya nar khawf ni janr taq-eu khawf jawrmuiq mae. Lawr, teugar lar caka arnan aryamq maerkeuv nar khawf ni yawmyaq nawmaf par jeqlar nga lawr. Khof tser khof khof lar-euq deuq nar khawf ni haeq bala-eu siqjir nar taf laer ya naq shawr-aer mae. Tiqghaq nav lawr, khoer gar arnan 30 maqkeuv ler minav khawf ni ya naq mae. Aqyawfmaf ghawq naq naq-eu arnan dzaeqlar-eu nar laer lawr, aqcawq วันลาพักร้อน laer kur nga lawr. Ngar khawf ni yawmyaq pov ya aernaeq ma haeq nymr ya nar, maqjawr de ghawq naq naq taq-eu de laer, aqyawfmaf tiqkhof-eu gharduq lawr, tiqkhof-eu gharduq 10 nan laer bi naq-eu jav de. Yawqha lof-eu aqjeq lof khawf ni ir nya mae, lawr. Teumirnae naq-eu nae ir nya khoer aqyawfmaf maqymq naq-ar lawr. Mawqle ngae heulof-aer-euq aryamq khoerngae nan-anr maqjir keuv-eu khawf ni haeq ngar naq mar de laer nae khoergawr nae naq-eu nae khawf ni tiqpov taef-eu lawr, irdov naq saw nya mae taeq de. Teumirnae lawr, yawqghaq naqlor ya naq deuq khawf laqkhaq caw caer ma laer ya keuv nga lawr nae, khof tser khof khof lar-euq lawr, tiq yir nan ni-euq gar mr laf-eu lawr, dzeurlar ngae maqya mr-eu jeq lawr, myaq jeq mr mawf mir-a laer laer laeqhmq taq-eu deuq khawf ni-a, maqya mr-aq siq ler laer, jeq maqya janr dav siq ler laer lawr, yamr dav aryamq khawf ni dovlar mae. Maqbar ni nar iqnymr-aq khof tser khof teu maqmawf ir-a siq, yawmyaq jeq mrnya siq de. Yawqha mawrdo yawqha yawmuiq par haw nya-eu hawluiv dav-eu deuq awqkavlan maqkav yawqjawr navluf janr-eu deuq mar ngar dzaeq lawr, maqmawf-a, lawr, yawqha nae noeqtmq taq jeq yawmyaq jeq janr dav nya mae lawr, de. Teugar dzeurlar ngae ngamaf-euq myawq mr duq lafkhoer khawf ni, teugar วันศุกร์ nga nan lawr, dzeurlar ngae jawr khawf ni-a, teugar tiqnan khof khof tser khof khof lar nae ya naq-eu deuq-anr noeqkeuv-eu gharduq de laer khawf ni janr dav ma. Tiqnan khof-eu gharduq nar khawf ni-aq, yawmyaq-ar de. Tiqnan khof nar heugar nae สำนักประชาสัมพันธ์ เขต 3 laer kur-eu pav-eu gharduq taef khawf ni-aq, 14 tser ngaq ghaq byanni keuvler nga. Ngamaf-euq heugar lawr mawrkawr dov-eu duq-anr heugar paw gar mr-eu deuq taef khawf ni nyiq ghaq ardov nyiq ghaq heu-aq nar khawf ni aqcawq ฝ่ายช่าง laer kur nga taeq nya gui ka-eu paw-eu paw hawluiv dav teu lawr. Ngamaf maqjawr nga jer laer nar aqyawfmaf heugar pannaeq lar-eu ghaq mae taeq lawr. Arya janr taq-aer jir-aer keuv nar aqyawfmaf heugar pannaeq lar-eu ghaq mae. Lawr le, heugar khawf ni-a nyiq ghaq laer-eu parya naq. Aerkhawf ni yawmyaq ghaq nymrshawq narhaq narhaq-aer jawr nae lawr. Aer armyav khawf khoerlar khawf ni-aq, maqya naq ler, yar mr jav khawf dawr ma ler, jeqgaq ghaq ma ler, gar ya mr ma ler laer-euq lawr, mr-aer-euq narhaq luf-eu deuq jawr-euq nar khawf ni-aq, yawqghaq jawr mae aerlawq, jawr mae, yawqghaq navluf-aer-euq ghaq bif ma de, de tiqkhawv lof-aer-euq jawr dav ma. Heugar dzeurlar ngae jawr lawr, yawmyaq heugar ircuf danqda lar nae shaqluf-eu, tiqgar nav mrcae myav byav-euq khawf ni jav lawr. Mirnae yawmyaq khawf ni เอกสาร hmq ma lawr, haer เอกสาร aqgar byov ir mqsaer le heu-a lawr, ircuf nae bujaq-eu lor laer lawr. เอกสาร tiqjeq nav nar khawf ni yawduir ma-aer lof-eu, บัตรประชาชน hmq ma maqaer, ใบขับขี่ hmq ma maqaer, ทะเบียนบ้าน hmq ma maqaer, tiqghaq nav mirtsaq nav tiv, mirtsaq paer canr jav nar khawf ni aqcawq โฉนด laer kur nga lawr. Khoerdeuq maqaer lawr, yawqjeq navluf-aer keuv ma เอกสาร lawr, lof-eu jeq lawr, ircuf nae byov ir-euq lor, cawv ir-euq lor laer lawr. Heugar heudeuq dawqtawvluf lafkhoer nar de, de teugar nae teugar teupaw hawluiv dav nae caqgaq aergaq-euq lawr, กระทรวงการคลัง laer kur nga taeq lawr nae-euq caqgaq aergaq-euq gharduq nar khawf ni, lof-eu nar laer lawr, lof-eu nar khawf ni janrpar ir nya mae de laer teulof-aer caqgaq aergaq dovlef-eu nga taeq lawr. Teumirnae lawr, daqnoq jawrgar caf ir caf ir maqsaq khawf ngir jeq lawr, daqnoq jawrgar ir maqsaq khawf ngir laer-euq teu nae, yawqha mawrdo ir-awr nae tiqpov taef-aer-euq janrpar ir nya mae jeq, กระทรวงการคลัง maqngeur jeq siq, กระทรวงมหาดไทย laer kur nga lawr, teugar อำเภอ awqpav hawluiv dav-eu lawr. Teugar teupaw nae caflef-eu nga de. Arhuba yawmyaq ghaq nar khawf ni haer เอกสาร byov ir-aq jeq daqnoq jawrmaeq ya caf ir-a lor laer lawr, ATM hmq ma maqaer, บัตรประชาชน hmq ma maqaer lawr, heugar heupov teugar teupaw nae cafdov lef-eu gharduq nar, jeq daqnoq-anr cafcaf maqsaq khawf ngir de laer lawr. Yawqha teugar tiqpov taef-aer-euq gar janr duq ir nae lawr, ใบขับขี่ aer keuv nar khawf beu ใบสำนักงานขนส่ง laer kur gar ya ir nga nae, บัตรประชาชน ทะเบียนบ้าน nar khawf ni ที่ว่าการอำเภอ laer kur gar ya ir nga nae lawr, mirtsaq nav tiv-euq sheuqghaq khoer nar khawf ni ใบกรมที่ดิน laer kur gar ya ir nga nae lawr. Aqyawfmaf aqdui-euq garkawv tsawrmyanr heu yawqjeq navluf gawr computer baedawv-anr taq-eu jav mae jeq lawr, lafma daeq taq-eu khawf jav mae jeq. Teumirnae aqyawfmaf tiqpov taef-aer cawtser haw nae lawr, yawshuif hmq janrdov naeqle nae bi ymq nya ma de laer teulof nga taeq lawr. Mirnae heu nar khawf ni-aq daqnoq caf ir maqloq-a de laer lawr, ir nae tiqpov taef-aer-euq janr ir nya mae de. Ngar heunymr heunymr jawr-aer le, ngaq บ้านเลขที่ hmq ma-aer le laer lawr le, daqnoq-anr jeq ni teugar janr lar tir bae caf naeq ngae lawr, ircuf naqda lar mirnae bujaq jir ngaq ler, byov ir ngaq ler, cawv ir ngaq ler laer nar khawf ni-aq เจ้าหน้าที่ tsawrmyanr khoer heu narhaq-awr nae lawr, gawr computer-aq paq goq haw naeq nae-euq yawshuif hmq janrdov naeqle mae de laer teulof-aer caqgaq aergaq nga de de. Heunar khawfni, jar tiqkawv lawr aqyuif aqnyir nar, jar tiqkawv gharduq hae iqnan nuisawq tiqnan nar tsawrpaeq nga nan lawr le aqyuif aqnyir. Teugar tsawrmyanr lawr, tsawrmyanr par ngaq de nymr sardar birnaeq-aer heu nar lawr, ardanqbae nga nar digital wallet 10,000 บาท laer keuv maeq lawr aqyuif aqnyir-or. Aqnymr โครงการ hmq tsawrmyanr par nar โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 laer kur nga taeq aqyuif aqnyir-a lawr. Pyur sardar hmq-aq เศรษฐกิจ laer teu lawr aqyuif aqnyir-or, mqdzaq khawf dawrpav bimuiq davlar-eu gharduq de laer bi ymq-eu sardar laer heulof-aer tsawrmyanr geuf dav nae jmq dav nga. Aqjeq mirnae nga laer keuv nar, digital wallet 10,000 บาท laer teu nar khawfni teugar computer hawpav nae yamq, aqjeq ni naqgaq hawpav nae lawr, electronic lawr, internet hawpav nae yamq-a aqyuif aqnyir-a. Aerkhawfni heugar heu pov nar, sardar 10,000 บาท yawf ngaef-aer dawv-anr naeq-aer nae bi ymq-eu mirnae lawr, heugar naqgaq hmq-aq nae jeq janr maqloq mirnae lawr, ardanqbae ngae nar haeq khoer อำเภอ khoer maqngeur nar maqbi ymq de. Lawr lawr aqyuif aqnyir-or, heugar nae digital wallet laer kur-eu teu baq caw caw pav nae bi ymq lor, naqgaq pav nae bi ymq-eu lor, khoer paw nae bi ymq-eu de, yawqha har yawmawf jeq maqbi-aer nya de laer aernaeq taq lar mae. Teumirnae khoer hmq nar, yawoer hmq nar digital wallet 10,000 บาท laer kur taq nga. Aerkhawfni iqnymr aqyuif aqnyir aqcawq กลุ่มเปราะบาง laer kur nga lawr. Teu tsawrhaq yaq bafjav deuq hawr nae aqkuir aqlaf tsaq-eu deuq ya-eu heugar hmq nar, tsawrmyanr heulof maqngeur lawr, heulof maqgeuf nga de. Teu โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 67 laer geuf taq nga aqyuif aqnyir-a lawr. Aqgeu hmq laer geuf taq khawf saqsaq-aer nya 25 ngae nan lawr, haeq sawrpaeq ngae nan, teugar sardar baqciq-anr anrlar mae, 10,000 บาท arnan haer taq-eu lof-aer lawr aqyuif aqnyir-or. Teumirnae gar caqgaq aer gaq pov naeq-eu laer aer keuv nga lawr. PromptPay maqjanr taq-eu deuq aqyuif aqnyir-or, PromptPay yajanr ir-a de laer lawr, บัตรประชาชน 13 mawr teu mq geuf-anr nae yajanr ir nga lawr. Tiqghaq nav nuiv yawqdawq-eu lawr aqyuif aqnyir-or, haer ngar janr taq maqjanr taq maqtser le heu-aq laer nar khawfni dzeurlar ngae ngaq nae yawmyaq pov ya aernaeq lof lawr. Aqsurghaq nae khawfni bi janrnaeq haw naeq nya mae de, บัตรธนาคาร ir maqsaq ni lawr aqyuif aqnyir-or. Teu naqgaq lafkhoer lawr, ธนาคาร maqciq online teu jav nar lawr aqyuif aqnyir-or, teugar le-anr nae-euq lawr sardar dawv-anr haw lawr aqyuif aqnyir-or, PromptPay laer kur gar ler nae บัตรประชาชน 13 mawr dawv-anr nae 5 บาท lor 10 บาท lor laer taef-aer dawv-anr haw. Dawv-anr haw nae-euq sardar khoer ir nga de, khoer-aq anr ler nga de aer keuv nar khoer hmq nar, PromptPay laer kur-eu teu janr taq-euq nga บัตรประชาชน nae lawr. Aerkhawfni sardar teu bifnaeq laer ngae maqbifnaeq nya nga jer, PromptPay maqjav nga jer laer heulof bofdov lar nar, PromptPay teu maqjanr nga siq aqyuif aqnyir-a lawr. Teumirnae ธนาคาร ir nae ngaeqcawq ir-aq, ธนาคาร ir maqsaq mawf nar ATM jav nar lawr. Teugar aqcawq ตู้ ATM laer kur nga, sardar yurdov duq ir nae khawfni janr nya mae de, บัตร ATM laer kur teu nae-euq PromptPay janr nya. Nar tiqghaq nav lawr, naqgaq jar nae lawr, teu PromptPay maqjanr nga siq ler nar, naqgaq jar nae ธนาคาร บัญชี online teu laf teugar naqgaq lafkhoer anr nar, teugar teudanr le anr nae khawfni par janr ler nya siq aqyuif aqnyir-a lawr. Teumirnae ธนาคาร ir-eu taef-aer maqngeur lawr, yawmyaq hawpav nae khawfni janr nya mae de, sanqbof siqnya deuq nar laer aer keuv lawr. Aerkhawfni sanqbof maqsiqnya deuq nmr aqjox khawfni-aq, ธนาคาร ya ir mae. Aerkhawfni maqir minav jawr maeq oeqshoe nga nae aerlof-aer cawtser haw aqyuif aqnyir-or, teu sardar dawv-anr haw lawr, ngaq-euq บัตรประชาชน heu PromptPay laer heu janr taq nga lor maqjanr taq nga lor laer khoergawr nae-euq cawtser nya lar mae de aqyuif aqnyir-or de. Teumirnae lawr, heu nar khawfni haeq paelar keuvlar duidui nga le laer-euq aqyuif aqnyir-anr jagaq aer gaq pov naeq ler. Iqnan hawr nae aqkar nuisawq aryamq jav-eu heu lafkhoer lawr aqyuif aqnyir yawqghaq navluf ghae-eu narhaq keuv lof-aer lawr teu nae yawqha yawqha sawrsawr hawr nae lawr janrlav nya paq-aer de lawr nar, teugar aqyuif aqnyir aqcawq ผู้พิการ laer kur nga lawr, aqyuif aqnyir aqkuir aqlaf ca-eu teu lawr le aqyuif aqnyir ghae-euq lawr, aqyuif aqnyir teu bala siq yawsiq navluf ya jaqlaf-eu khawfni บัตรประจำตัวผู้พิการ laer kur nga taef aqyuif aqnyir-a lawr, บัตรประชาชน ur durler-eu lawr, khoer artaf khoer hmq ผู้พิการ laer kur teu khawfni teu hmq ya jav-a jeq aqyuif aqnyir-a, teu hmq arkhof jir-euq lor, maqjanr taq-eu lor laer nar khawfni teu hmq ya janr ir-a de laer teulof-aer keuv nga taef, arkhof maqbi jir ni ya bi jav-a de laer lawr aqyuif aqnyir-or. Maqngeur nar, sardar anr hawpav khawf par saflar laer lawr le aqyuif aqnyir. Teumirnae maqngaer ni-euq lawr janr-ir de aqyuif aqnyir-or de. Arnar jar tiqkawv heu nar daqnoeq hawpav nae cagaq aer gaq-euq lawr aqyuif aqnyir-or, teugar naqgaq-eu sanqbof jav nga jeq. Iqnymr mar mar ni nar heugar kawv yawqjawr navluf aernaeq ma, aqgeu hmq baf ngaeq-anr laf ngae baf par ngar maqbaf par ngar laer lawr aqyuif aqnyir-or. Teu myaqmyaq ni nar khawfni aqcawq mirkhanq-anr nae-euq ngaeqcawq-anr laf-eu naqgaq sanqbof teu hmq nar nmr-aq aqduimaf myaqmyaq ni siqnya mae, aqcawq bof-awq laer kur nga lawr, maeqshi hawpav lawr aqyuif aqnyir-or. Oer hmq-anr nar khawfni-aq yawjeq majeq ngae yawqha siqnya tsawrhaq yawqha yaq yawqha paeq maqlor aqcawq mirkhanq jawr nae-euq naqgaq ngaeqcawq-anr laf tiq ghaq maqjawr le heu-aq laer nar khawfni, heulof-aer-euq lawr boftaq-eu bof-awq laer teu ngar lawr aqyuif aqnyir-or, bof-anr laf nar khawfni-aq taqbaf de laer tov lar keuv nga taef aqyuif aqnyir-a lawr, maqbaf khawf aqnyir laer lawr. Mar mar ni nar mirnae hawnan teugar nae bawqdzaq gar le-euq lawr, aerjeq ni aqcawq mirkhanq nae lar-anr naqgaq sanqbof anr heu anr lar nar, maqbi ngaeq-anr laf nga naqgaq lafkhoer laer-euq khawfni par janr nya siq lawr, ngar par ngaer nya siq, aqkar nuiv cif lor laer aryamq jav nar, pov haw-anr nae-euq aqyuif aqnyir cafdov naeq ma, aqyuif aqnyir janr nya paq lawr teu nae, Naqgaq sanqbof aqgeu hmq khawf ngir aqcawq mirkhanq nae lar-anr nar lawr, yawqha siqnya-eu tsawrhaq maqjawr ma laer noeqtaq-eu nar lawr, yawqha siqnya nar khawf ni heu hmq toeq-a nar, aqcawq mirkhanq nae-euq ngaeq-aer nae-euq aqdui taq mirkhanq lafkhoer ngaeqcawq anr laf-euq teu, tiq ghaq-iq maqbaf tiq ghaq maqbi anrlar nya ngaq Naqgaq-anr laer lawr, heulof khawf ni janrnya lawr. Aqjeq mirnae nga laer keuv nar maqmar ni nar khawf ni aqcawq mirkhanq-anr nae-euq ngaeqcawq anr laf-eu teu nar lawr, aqcawq แก๊ง call center laer kur nga nae yaeqnyir aqdui-anr sardar lavjaq lar-eu deuq myaqmyaq ni taef nga taef yaeqnyir-a lawr. Teumirnae daqnuq pav-euq gharduq khawf ni, iqnymr khawf ni aqmyaq ni jawr nga jeq yaeqnyir-a +66 lor +697 +687 laer lawr heulof-aer maqsiq lawr yaeqnyir-awr, yawmyaq ni-euq jawr nga siqdir-a yaeqnyir jawrgar Naqgaq ngaeqcawq anr laf-eu ngar jawr paw khawf ni ngaeqcawq anr laf mae yaeqnyir-aer khawf ni ngar maqbaf tiqjawr heulof-aer mae laer ngar ngaq nae-euq siqnya tsawrhaq cawq mirkhanq jawr tiq ghaq maqjawr-a laer-euq, ngar yawqha yawqha siqnya mir lawr. Teumirnae heulof-aer-eu ngar jawr paw ngaeq-anr laf nar, to-anr laf nar lawr, ngaeqcawq anr laf nar ngar khawf ni tiqjawr maqbaf de yaeqnyir-awr de. Teumirnae lawr, heu nar khawf ni yaeqnyir janrnya paq-aer-eu laer-euq jaqgaq aergaq lavnaeq-aer nae bisiq bigaq ler yaeqnyir-a. Aryamq hawq nar iqnymr khawf ni naqli ngaeq yaef lavtaf ngaq caer ngaq peu keuvlar taq nga lawr. Teumirnae heugar naqtaq mar de yaeqnyir-awr de. Aqkar nmr cif tiqkawv lof-aer ngaq nae parya tanqjoer mae. Aqkar nmr cif tiqkawv lof-aer par tanqjoer ma yaeqnyir-awr. Garkawv aqli-aer yawf nae jaqgaq naeq ghae yawmyaq kawv ya narhaq ghae lef lawr. Aryamq arcuir cuir jav nga kharjav-eu lof-aer lawr aqyuif nyir-awr, ardov lmrsuir nae car-euq lawr ghoeq nav tiq ghaq duq heu tiv taqkawv lof narhaq dav-awr nae lawr aqyuif nyir-awr, ghawq-ir ma-aer lawr. Aqkar nar aqkar nawr kur te meuq paw-euq kaq-awr narhaq ghaq nar khawf ni aqcawq tsawrjeuq-eu kare tsawrjeuq-eu dawq laer par jav dav mae aqyuif nyir-awr, yawqghaq navluf laqkhaq caer caer jawrcif lawq aqyuif nyir-awr. Jeuqlar lavjaq tavsar laer, tseqle mya sanqjav nymr nawr, jawr lar khaqlaer mqlar, bibiq tuq nya ler. Uqshae shaq-aer mya yawkhav uqsheu za-or. Hawr, shaq mya jawrlav lavjaq mq tavsar laer tae nya laer, ngaq ha oe muiq ma. Baw zufgar mr le lawr-or, mawrdzanq dzanq dur ma heu. Iqzuq lafgar mr-eu ma, uqshae shaq-aer mya miqjav caev ma-iq ma-or. Hawr, shaq mya dawqpae zaluf baw. Yaqpuq danq dur ma heu, dawqpae zaluf baw mr le lawr-or, shaq shaq-aer nya. Hawr, shaq shaq mya anrmuiq ler-eu maqbaw-or. Nuidanq tiq-eu ma, ngar byamuiq maqbaw, yaeqcae cur le lawr-or, barsheu armuir arba miqjaq-or. Hawr, shaq shaq mya zaqmiqzaq-eu smrmuiq zaqmiqzaq nya laer, smrmuiq zaqmiq yawqghanr jawr tsawr mya. Smrmuiq zaqmiq yawqghanr jawr tsawr ngeur ngae, khanqghoe manrdzanr lawr-eu. Lawqkhaeq gaqnmr ma tser, shaerjiq ngaq jawr shuif mr nya baq gaqnya laer, miqjav jav ciq jawr mir jav ter narle lawr-or, barsheu armuir arba miqjaq-or. Hawr, shaq shaq mya lavpaq kur ghanr urlar, paq zaqjav laer, Yaqpaq yawsur jawr-eu lavshaq lawq-anr, gaqnmr maqtser nya laer caerjiq ngaq jawr sheuq mr nya baq gaqnya laer lor, zaqkhav uq maqsheu za-or nawr. Zaqpaq yawsur jawr ni, jawrsawq haw-iq zale nae, caerjiq maqsar coeqba zaqduq zaqnya laer lor, nyir ngae maqya sheu-awr. Caerjiq maqsar coeqba zaq-iq duq zaq ngae laer, awrnmr zaq coeq dawqpae mawr arzir dawqpae nya laer lawr de. Nawr zaq coeq dawqpae, aqli dawqpae lor, aer ngeur nga. Smr gaq jeq smr gaq pyurshuir baetawq, shiqdanq maqsanr nya laer lawr, ghawqshaq mya ngaq ha heu. Saershaq mya smr gaq jeq maqbae dan maqcir laer nya de. Smr gaq jeq maqbae เสียงแห่งประเทศไทย และเครือข่ายทั่วประเทศ เสนอข่าวต้นชั่วโมง รู้เร็ว รู้จริง เกาะติดทุกสถานการณ์ รับฟังข่าวต้นชั่วโมง 9 นาฬิกากับไอวรินทร์ อนันทเมธค่ะ วุฒิสภาเตรียมพิจารณากระทู้ถามรัฐบาลเรื่องมาตรการในการเยียวยาและช่วยเหลือเกษตรกรจากภัยพิบัติอุทกภัย